great Benin Empire. The moon has its true value, for death was our pride. Children from the nooks and cranny of our community come out to play and share only one thing they have in common: joy, love, and benevolence, until the man called civilization came and took our culture, our tradition, to better their economy, and left us with pains and zest of bitterness. Now, hatred among us became an oil and killing the yam with which it is eaten. Oh, remember, we are the cradle of black civilization. Let's protect and preserve our culture as a people, people, people. Are you happy? Okay. If you are happy, put your hands together for Jesus. You know, we have many schools in Benin, isn't it? Our Oba of Benin, Omonobanedo Uku Akpolokpolo, the Erediawa of Benin Kingdom, has decided to sponsor our own son to go far to learn our tradition and our culture. And don't forget, we are the cradle of the black civilization. And today, a man that has been sent to us to impart the knowledge that he has learnt over the years is right here in our school. Put your hands together for him once more. So, my friend, you are highly welcome to our school. You're welcome. And all you have learned there, I believe that you are going to impart it in us, and we'll study our culture and tradition. And I believe by doing that, we'll be able to preserve our own culture. Once again, I want you to put your hands together for our brother. You're welcome. Do you have anything to say? Okay, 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 okay. All right. Thank you very much. I saw my Mercedes-Benz, took me out for shopping, bought me cake. I really waka waka in the 246. Not because I'm rich, not because I'm poor, not because I kiss a baby out of the game. If you say one, you are out of the game. So 2, 4, 6, 8, And okay, right now let's talk about fun. Fun like games. No, no, you can say it's fun like nightclub. Yes, it is fun. Come and dance Azonto. What you call the fun is nightclub, where you people go and do what you call your fun. Yes. Now you call nightclub a fun. Now let me tell you something. In those I'm talking about fun. In this modern day, we have good fun. Something like, let's say, video games. Yes. We have football. We have table tennis. Yes. Then you tell me, young man, old days, tell me, was there any fun? No. The kind of game you play during your old days era. What was the noise all about? All right. So, well, the was all about our culture. You know, he was saying the ancient days was much better off than this present day. So, this era, look at you, sir. You are already serving. You are serving as a youth corper. During that old days, there was nothing like maybe youth corper, sir. That's why I'm telling them that this day is better off than that old days. You made your point, right? Yes. And your point? Like, sir, I was, like, telling him that in those days, there used to be love. You cannot hear about the people around here telling you they want you, you know. Civilization is going to talk for our PS3, PS2. It does more harm than good. We are going to have an argument between two sections, which is those days and these days. Both of you are not allowed to talk, but your people will talk for you. If you know you're in support of those days, your hands up. And if you know you are in support of these days, hands up. Okay, right. So we are going to appoint some of you that is going to represent those days and these days. You? Thank you very much, sir. Sir, I would like to tell my fellow classmates that those days were more preferable because in those days there was nothing like Boko Haram. The unity was just there. The love was there. You need to see all members of the youth in one particular area coming together to play, either at the village square or the market square. They will play games. They feel love for each other. The unity was there. They eat together. You? I prefer these days than old days. Because nowadays, my parents will take me out to play sledge, football and table tennis. And I enjoy going out with them because I always like playing table tennis and football. You? I prefer the old days to these days because in those days, respect was the order of the day, and now these days, we no longer have respect for our elders or other people. Yes, you have a nice point. You have a nice point there. You have a nice point. I'm going to tell you a story according to my grandmother. In those days. Hi, ma. Ee, kọmwẹ mẹ. Ọkọ, egbe na wa. Ẹrú wa bo, ju wa bo. Ẹ mi mẹ. Ọdọ gu ma rhie vbe. Ọ mi mẹ. Ideri to ya wo bẹ. They have love among themselves. They wine and dine together. They don't despise one another. One thing was common, it was unity. They play. Ọni khin nọ. Ọna kẹkẹrẹ. Mẹ a rhie emwi ne ukpo na. Ọna wa kẹkẹrẹ. Ọ na biẹ mwẹ. Iyan orọ rre nẹ o. Iyan orọ. Iyan orọ. Eni ya mu egbe. Ya da ya kọ na. Joanna ma de mu egbe nọ gha biẹ. Ikpẹn, ikpẹn, ikpẹn. Ọna ma vbe ma, ọna ya biẹ, ọ biẹ. Ọna ma, a ma de mu egbe, ẹ, ọna. Ikpẹn na ya biẹ. It's mine, it's mine. Wa go si o. Wa go si o. The assault was far from them, was far from them. No thought of discrimination. No thought of discrimination. Ena, ena. Ami ne abu ẹ. Ẹ mọ ke. Ẹ a fi. Bẹ́ẹ̀, money. Wa ori sẹ́yìn. Abakha, kẹrẹ wẹ. Uwa, iye ti wo. Iye rre nẹ. Ẹ, ọ kekere nọ ti. Wa vbe differentiate true brother, a vbe differentiate true brother from sister. Usun na bu. Eye. Ẹ, wa ru vbe odọ yi. Ide. Ẹghẹ mẹ sẹ na lẹ mota. Ọ vbe zẹ kpẹba, u vbe khian vbe ya rhie ibota. Ẹghẹ na wẹ mota, ẹ na khin na. Ẹ. Ẹdugie! Baba! Wale. Erha mwẹ te vbe dee. Do, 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 do. Ẹbu, ẹbu. Oya, kpa vbe dee. Even the rain, even the rain was not able to distract them. Ne ọ ma rhie ibota o! Emọ ghẹdẹ, emiọnmwẹ ne ọ gha gbe ẹko vba o, ne ọ ma rhie ore. Iro mwa tie, I ma tie ne iwan o, ne I ma rhie ore. Isokun erha mwẹ, isokun iye mwẹ o. Osa ne erha mwa, ivbuẹ ne gie ma khin, ma kevbe ibiẹka ni rre otọ ẹgbọn ya, sẹ ima lẹdẹ nẹ fo, ke aro ne ima, ke iyeke ne ima, ẹ gie imoto gbe ima, ẹ gie erhan bun ima, ẹ gie ẹzẹ de ru ima, ẹ gie ikẹkẹ bun ima, rhie oyi ye ghẹ ma rre, ẹ gie emwa dan do kọ yọ, rhie iyiọn ye ghẹ ma rre, ẹ gie emwa dan do kọ yọ. Urhiẹ ẹwaẹn kevbe iwemwi ẹse ne ọ gha lele ima khian rri. Isẹ. Erriọ nọ. Ogbe. Erha da ya o, wa la rre o. Ẹhẹn, ọ mwẹ ẹkun ne ima khian ku obọ na ma ni khuo, okpia ni rrọọ, wa i rhie ẹghẹ ne ima wa ya wa wu vbene ima ya ku obọ bọ ẹre. Ọba na o. Amen. Ọghọghọ. Ogie mẹ o, na ne erha yo, na ni rhirhe guọghọ. Ọ ma ghe ogie mẹ o, na ne erha yo, na ni rhirhe guọghọ. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre, eghe ogie mẹ o. Na ne erha yo, na ni rhirhe rre. Toyo. Ya to kakpa ma wa. Okha na na do de mu ọmọ ọkpa na tie Ọmọsọwa. Ọmọsọwa keghi a ọmọ ne ọ yin ọ. Erha vbe iye a gha gu ẹre guan, Ọmọsọwa ẹrọn. Ẹdẹ ọkpa, erha vbe iye ghi rrie ugbo. Iran na khama Ọmọsọwa ne ọ ghẹ ladian vbe owa, Ọmọsọwa ma rẹn. Ọ i gie erha vbe iye kpa rrie ugbo nẹ, avbe ọse ọre na rre, iran na wẹ ne iran kpa vbe owa, Ọmọsọwa na lele iran. Ọ na lele iran, iran wẹ iran ya kọlọ uhunmwu. Iran i sẹ eke ne a na kọlọ uhunmwu nian, Ọmọsọwa na hin odukhunmwu. Avbe ọse ọre ghi miẹn ighẹ uhunmwu ne Ọmọsọwa kọlọ, ọ bun vbe a ghe iran, iran na do kiko ne iran ya gbe Ọmọsọwa ua. Iran ghi viọ uhunmwu ya ne Ọmọsọwa kọlọ nẹ, iran na ru erhẹn, iran na ru ye ototo uhunmwu. Ke uhunmwu ke Ọmọsọwa iran na gie. Erha vbe iye ghi kugbo dee, iran miẹn vbene uhunmwu ya gie ye otọ, emuẹn ne uhunmwu ya gie ọ wa mose. Iran na wẹ ne iran zẹ emuẹn ne ọ mose gie Ọmọsọwa ne ovbi iran. Ọmwa na buan gie emuẹn ghi mose. Wẹ ka miẹn nẹ? Wẹ ma rhirhi tama mwẹ, wẹ ka miẹn. Khama imẹ nian. Okay. Iran i wẹ ne iran zẹ emuẹn ni nian, evba ni ayan mwẹ ọkpa na tin rre. Ayan mwẹ ni ghi tin rre, ọ na suẹn zẹ iwọn. Ide, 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 zẹgiẹ gba san, ayọn na, ọ gha rre. Giẹgiẹ o. Ide, ayan mwẹ ni ghi si iwọn, ọ na si iwọn vbe wa gu mwẹ rae o. Iyọ, iyọ, ne u ghẹ ye obọ zọ kẹ, ne u ghẹ ye obọ zọ kẹ, iyọ, Ọmọsọwa nọ. Ọmọsọwa nọ, ẹrọ ne ọ gbẹ yọ re yo se, ee, tọ ghi yo se rrie owa. Ni vbe rhe gbe suẹ. Esi wan. Hey. Iyọ, iyọ, ne u ghẹ ye obọ zọ kẹ, ne u ghẹ ye obọ zọ kẹ. Ne ọ biẹ ọmọ rhie gba ye udu ghẹ kpẹrro e. Ne ọ biẹ ọmọ rhie gba ye udu ghẹ kpẹrro e. Ne ọ biẹ ọmọ rhie gba ye udu ghẹ kpẹrro e. Ayangbọn, ne ọ biẹ ọmọ rhie gba ye udu ghẹ kpẹrro e. Ne ọ biẹ ọmọ rhie gba. Iguẹla. Ọna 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 Iguẹla. Mọ muẹ, mọ muẹ, mọ muẹ. Mọ muẹ. Wa ya muẹ. Mọ muẹ, ẹ ghi wa muẹ. Mẹ. Ọna Iguẹla. Ọna Iguẹla. Ọna Iguẹla. Ọna Iguẹla. Ọna Odugbo. Ọna Iguẹla. Ọna Odẹki. Ọna Iguẹla. Ọna Odogo. Ọna Iguẹla. Ọna Iguẹla. Ọna Iguẹla. Ọna Iguẹla. Ọna Iguẹla. Ọna Odugbo. Ọna Iguẹla. Ọna Odẹki. Ọna Iguẹla. Ọna Odogo. Emila. Ẹkpẹn gha mu ẹwe vbe udezi o. Ẹkpẹn gha mu ẹwe vbe udezi o. Jẹ emu ne ọ mu ne erha. Jẹ emu ne ọ mu ne iye. Ẹkpẹn gha mu ẹwe vbe udezi o. Ẹkpẹn gha mu ẹwe vbe udezi o. Jẹ emu ne ọ mu ne etẹn. Jẹ emu ne ọ mu ne ọse. Mẹ. Mẹ. Jẹ emu. Mẹ. Mẹ. Jẹ emu. Ẹkpẹn gha mu ẹwe vbe udezi o. Jẹ emu. Ẹkpẹn gha mu ẹwe vbe udezi o. Jẹ emu. Jẹ emu ne ọ mu ne ediọn. Jẹ emu. Jẹ emu ne ọ mu ne ẹvbo. Ẹkpẹn gha mu ẹwe vbe udezi o. Ẹkpẹn gha mu ẹwe vbe udezi o. Jẹ emu. Jẹ emu ne ọ mu ne ọse. Jẹ emu. Jẹ emu ne ọ mu ne erha. Fiẹn ba, fiẹn ba, suẹn mwẹ, tama akpobọ, siẹ, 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 ee. Wa ya ẹre, wa ya ẹre. Fiẹn ba, suẹn mwẹ, tama akpobọ, daji o, siẹ, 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 o, ee. Ẹdẹ, ẹdẹ, ẹdẹ. Ọ te kpa. Wa wa ya. Wa wa ya. Iviọn ẹnẹ. Iviọn ẹnẹ. Iviọn ẹnẹ. Wa de. Wa de. Wa de. Wa de. Wa de. Nene ọ je na, wa gha eva ku, eva eva la rin. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn. Oya. Siẹ, siẹ, siẹ. Suẹn mwẹ. Tama akpobọ. Daji. Daji kankankan. Siẹ, siẹ, siẹ. Ba mwẹ ẹtin. Daji, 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 daji. Ba mwẹ ẹtin. Ba mwẹ ẹtin. Fiẹn ba. Suẹn mwẹ. Tama akpobọ. Daji o. Daji o. Daji. Daji o. Daji kankankan. Siẹ. Wa gha wẹ egbe ba ku na ọkpọkpa la yọ o. Siẹ, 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 siẹ. Ọ muẹn, ọ muẹn. Ee. Ọ ya kpa ne ọ rhie ke la rin. Ọ ma vbe yọ. Fiẹn ba. Fiẹn ba. Suẹn mwẹ. Tama akpobọ. Daji. Siẹ, siẹ, siẹ kankankan. Siẹ, siẹ. Iyo te yu kevbe rẹ. Ọ ma nian, ọ ma. Wa wẹ egbe ba ku na ọkpọkpa vbe la rin. Ọ ma. Wẹ na wẹ ghi. Fiẹn ba. Suẹn mwẹ. Tama akpobọ. Daji kankankan. Daji. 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 Daji o, daji, daji, daji. Siẹ, siẹ. Siẹ. Ya gha gha wẹ. Ya miẹn ni vbe do tie ọmọ, tie ọmọ si. Baba na nia. Wa rhie owẹ ye uviẹn. Wa rhie owẹ ye uviẹn. Wa gha ba ẹko na kpakpa la yi. Wa rhie owẹ ye uviẹn. Yẹn ba. Egbe wẹ vbe nẹ o. Egbe wọ wa mọ na sufo mwẹ. Yẹn ba. Ẹ wọ ka gboro nọ dẹ. Suwọnmwẹ, Samẹ na kpobọ, dayi kankankan, dayi, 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 siẹ, siẹ. Ọya nọ khieke la yi. Yẹn ba. Suwọnmwẹ, Samẹ na kpobọ, dayi. Dayi, dayi kankankan, siẹ, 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 siẹ. Yẹn ba. Suwọnmwẹ, Samẹ na kpobọ, dayi, dayi kankankan, dayi o, dayi, siẹ, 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 okay, siẹ. Just stop fighting. Ẹ ta kobọ. A, B, D, E, F, G, I, I, K, L, M, N, O, Ọ, P, R, S, T, U, V, W, L, Z. Z. A, B, D, E, F, G, I, I, K, L, M, N, O, Ọ, P, R, S, T, U, V, W, X, Y. Alice o, Enumẹ, Enumẹ. E police gha rre, ọ rhie ikọbọ numẹ. E soja gha rre, ọ rhie isusu nuẹ. Avbe barrack na ya vbe police o. Fiakumo wata. Ọwẹwẹ. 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 Ọwẹwẹ. Fiakumo wata. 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 Ọwẹwẹ. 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 Fiakumo wata. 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 Agbeye, ewete. Ọwẹwẹ. Ewete. Ọwẹwẹ. Ati wo ye. Atekumẹta. Atekumẹta. Atekumẹta ọja. Atekumẹta ọja. Atekumẹta. Atekumẹta ayẹwẹ. Atekumẹta. Atekumẹta. Amọ ẹlẹga nẹ, ẹga rre kuọ na. U gha rinmwian wẹ, u gha rinmwian wẹ, u gha rinmwian wẹ, u gha rinmwian wẹ. Ẹsẹ ẹre itohan, ẹsẹ ẹre itohan, ẹsẹ ẹre itohan. U gha rinmwian wẹ, u gha rinmwian wẹ, ẹsẹ ẹre itohan. U gha rinmwian wẹ, u gha rinmwian wẹ, u gha rinmwian wẹ, u gha rinmwian wẹ. ghi wẹ vbe ẹdẹ nẹ na, wẹ wa so wa. U ya miẹn na miẹn iyuẹ ne okpobọ zigho. Lare, ẹ vbe rhodo, rhodo, a mu ye vbe rho yẹn mwa. Ẹ o, isẹ ma fi, ẹ do a vbe. Ẹ ti rho vbe iyuẹ. Ọ vbe na miẹn agbọn ẹre a yin ẹn. Vbene uwẹ ye, mẹ, ọmọ egbe wẹ khin. Evbare, evbare ọ ru. Ẹ wẹ ma ghe mẹ. Wẹ kuku gan vbe na dagbo ye back. Imẹ wa kẹkan. Ma zẹ. Ẹvbo na, emwi ne ọ ye dia do a sunu vbe ọgbẹn eso, ọ ma vbe mu imẹ. Avbe erha ima vbe tama ima wẹ ẹvbo na, ọ mwẹ vberriọ ye. Uto. Isẹ na ma ye de ye. Ẹta ohan. Efi. Uwẹ viọ emwi obọ vbe na. Ọ de gbuẹ ne u viọ obọ ni. Obọ wẹ vbe dee. I ka tẹ vbe na. Obọ wẹ vbe dee. Iwọ die nọ ẹ. Obi a nọ ẹ, nọ ta. Nọ ta. A ghi gbe ido kherhe. Ẹta kuẹ. Igba so. Igba so. Emwi ne ọ lọ lulẹ, emwi ne ọ khua khua khuẹ, ne ọ wan gbigbi. Ẹ khua khua khuẹ, ẹzẹ lulu. Tama ẹ. Onodẹ. Ido. Aro. Ibi ye for the regedege. Ido. Ibi ye for the lede ariọkpa ariọkpa. Arikuere arọgbọdọgbọ. Emwi ne ọ location na gbe igun ma. Ọmakọta, ọmakọta. Okunbọ, ne I gha te gu ẹvẹn, ọ do gba kẹra. Ọ ma bu ẹvbo na, mẹ kẹra, avbe ẹwẹ wa vbe rre, a lo ẹre, a lo ẹre nian. Evẹn sẹ nẹ. Avbe ẹguẹ na vbo, wa lo ẹre yi, eva lo ẹre yi. Gidigbo, gidigbo. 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 Igba ma ye rọ. Igba ma ye rọ. Igba ma ye rọ. Ọ wa mua. Erriọ uwẹ khin wa je. Ite uwu ne na vbe orhiọn. Erriọ a wa je. Ite uwu ke wa fo. Ya go, erriọ a wa je. Aguakpa miẹn mwẹ ne ọ ma, Nigeria tie yi, ne ima ya gbe otọ ra mwa, ra wẹ ghẹ ghi mu ẹtin yan, emwa ni winna, winna esi, otọ ma nẹ ghẹ wi. Ma yo rriọ vbe udu winna, ye otọ otọ ne ọ rhunmwuda iran gban, iyeke wa rrie. To you, these days and those days, which is more preferable? My period is over. We'll see tomorrow. Osa ne erha mwa, iruẹ ne egiẹn ma khin, ma kevbe ibiẹka ni vbe Osa gbe hia, ke aro ne ima, ke iyeke ne ima, ghẹ gie erhan bu ru ima, ghẹ gie ikẹkẹn kuan ima, ghẹ gie imọto gbele ima. Ighẹghẹdo, ighẹghẹ, ighẹghẹdo, ighẹghẹ, ọmọ ọdiọn ighẹghẹ, ido ọdiọn ighẹghẹ, ọmọ wa gha biẹ o, kevbe wa gha biẹ o. Ighẹghẹdo, ighẹghẹ, ighẹghẹdo, ighẹghẹ, ọmọ ọdiọn ighẹghẹ, ido ọdiọn ighẹghẹ, ọmọ wa gha biẹ o, kevbe wa gha biẹ o. ma gu ẹ.